Bıltır mayıs ayında Çeçenistan Yuqarı mahkemesi ukrainler Mıkola Karpük ve Stanislav Klıhnı 22 buçuq ve 20 yıllıq tevqif müddetine maküm etken edi. Rusiye taqiqatınıñ malümatına köre, Klıh ve Karlük 90-ncı seneleri ortasında UNO-NSO teşkilâtınıñ azaları olğan edi ve qanunsız İçkeriya Cumhuriyetiniñ erkânında Rusiye federal küçlerine qarşı cenkleşken ekenler. Aleksey Çernıy 2014 senesi Qırımda tutulğan edi. Rusiye mahkemesi olarnı işğal etilgen yarımadada terror eylemleriniñ azırlanuvında ve Aqmescitte ofislerniñ aselet ateşke berüvlerinde qabaatladı. Çernıy taqiqat ile işbirlikte bulunmağa razı olıp, 7 yıllıq apis cezasını aldı. Despite temporary occupation by the Russian Federation, Rusiye Federatsiyasınıñ Qırım Muhtar Cumhuriyetini vaqtınca işğal etkenine baqmadan, yarımada sakinleri ukrain vatandaşları olıp qala. Ukraina ükümeti yarımadada yaşağan ukrain vatandaşlarınıñ bütün temel aq ve serbestligini teminlemek içün ziyade areket etmege söz bere.